abo sini tanai noi dos 11 sini je Christian panik na tongani abo sini sarendia o kasa परिस्थिति tongpala ja khai abo hani bagai sing abo no sing postpone khai sing tini ni simi 18 19 kuri sing khanya ni thangi tongo amagi sing lukurong no konya musung abo no sing khari jotono khatung khaja khai sini supai kristo prithibi asai phemani shanti bani je tu boi khaksama hanjama tai subamung nan bagi boje asik chimane apno tui sing best clay sing rectification bani khanya thang tongo jotono oro khatung khaja clay tong tong laimani bisinti pai sing jotono oro phanya bagi ang lukurong no khobo tongni bisinti tabuk ta kisa situation kisa hamthaya hai khe by chance oro hotat bondok dakiri thangka khe abo bobte hera ke chole no kisa bobte ke wan sujak rok tong ron comedy chimani actually sung to emne yang khobor nai nai kha kai taw motamoti परिस्थिति tirga hawa yes kai ronyo sai dogo ba out state dogo to kisa taw thaiya besung tirga hawa se rokom परिस्थिति taw to krei kini bas kong sung je am bagini sungoro ma khai kya kai au yok yam haja kini to jehetu sung tanai 9 jos 11 se sinao complete bebong sung ready khaija ge borok sinoro kong khatung khaja tai dogan khajani bagai sinoro e stolo booking khaibe kya Kami ya kalau sung bebak no orang rupusan no sung koros kai ekdom complete. Aba kayo borso sung uno to tai sung sukur gui bunyi rang no pil na bo aba kayo sung. Amo sung kese ni sing mo sung wan sung ya ko sung step mana khat. Okay teksa sini borok bani khaina nei je mani phalna nei je phaine ron bisingo busuk bebagi phalnok kaipro ka ba e biang ni borok rong khana Sinoro tabo je tabo phalna bagi phaine ngangkai bias kera mandai borokathal hezamara aing bisra monjo hilda ngai santi bazar bias kera jompuni bai mandai ni jotoni kabang sinoro tau phalai bising local ni to dongono aing sampung noro mai kitani jotono phalai sinoro ta kutum laja sini total stall prai 250 slamjok tongani epono sini tabo stall selangka prai 184 oba ke sini tahu thangi tong abo paisa te kaisa sangna mo sumen tabuk to Christmas begar kuno hayung tripa hastin lukurong no norong ni simin kuno kabong mung bas samung sana rok kuno to tong o sungo Christmas maneng ni bisin ti sing lukurong no obono semar no sungo sungo obono semar no sungo je sini o subraji kisto opliti ni borok ge sungo sini je sungo no na kana bagi boje asi phemani obo jotono seman rani obono sini udesho je subraji kisto opliti no borna asuke ka je sunsan asuke hamjamani bagi bini sondari sarla subraji kisto no rohka jate obono ko jokhaner mo tansak manane bagi boro hormani abono sungo rani bisite sini o je shanti ba je mo tansamani komno sumporno seman na bagi sungo phemani am bagi bayap sari kathamu hamjakmu bai nakarmu oboni bisin ti tari sungo mela rokno ba sungo ma kini sing lai bosung subai ji kiston bos kango tonoi sing kai tur je musung ma hita sing tonglai no nang borong sana musung belaikena hambai tripri khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang ken daktino subscribe khlai di job tong chai sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton chai sekang nugana aboni bagai belakhano hambai nai tong di